aquella folla técnica, no sé cuánto, chingada madre. Todavía tenemos bastante tiempo para bailar, gozar y disfrutar. Hoy en esta noche, creo que sí. Hoy estamos presentes en el barrio de la Huila, creo que sí. Hoy queremos mandar saludos para toda la banda ya presente, creo que sí. Toda la gente del barrio de Puerto Grande, toda la gente del barrio de La Araña, creo que sí. Toda la fuerza Arbizu. Y señoras y señores, vamos al inicio. Hoy, contigo y para ti. Vamos a bailar de barrio de la Huila, creo que sí. Hoy, la presencia y participación, la realeza antillana. ¡Baila los abrazos! Oye, los abrazos. Está para el cachorro y la chinita. Oye, los abrazos. Que lleven el acordeón. ¡Ah! ¡Hola, gózalo! Y Pablito de Puerto Grande. Que vaya el gozo. 20 de octubre, Barrio del Corvo, Sonido Diablito, Ruti Vela, Sensación Popó, hoy les abrazo. ¡Son la gaita! Realeza antillana, realeza antillana, realeza antillana. Manolo de la Tepo. Buenas noches, bienvenidos. Abrazo. Y sube. A tu pinche estéreo, bro. Con el baile. Olga. Con la fuerza Arbizu hoy. Para el coche, y Pedomex, arriba tequilas, toda la fuerza, realeza antillana. Oye, los abrazos, se va y se goza, la gaita sabrosa. Llegó el alucinado. Vamos a la araña. Con el rumbo. Toda la de la Huila, sí señor. Órale, gózalo. Abrazo. Toda la banda. Con el pie a la bella. Estamos iniciando labores hoy en esta bonita noche. El poderoso de la Cuilotla.
Y creo que sí, señores y señores, estamos felices y contentos y está trabajando una vez más aquí en el barrio. Estamos iniciando labores. Hoy ya, segundo set musical, Realeza Antillana. La fuerza de servicio, sí señor. Ok, creo que sí, vamos con el siguiente tema musical. Hoy ya en esta vuelta noche, creo que sí. Algo de la música romántica, algo del sabor, al ritmo de salsa que tenemos preparado hoy contigo y para ti. Vayamos a este tema de antaño, creo que sí, en el barrio de la Huila. Bueno, los abrazos. Y dice.